Osman! Sen nasıl Mesut'u kaçırırsın? Bu kez haddini aştın. Yanına bir ordu al. Amcamı da Osman'ı da öldürüp bana getirin. Oyunları kuran da. Hayır dedim Bala. Ben son sözümü söyledim. Ama ben son sözümü söylemedim Malhun. Ozan da biziz. Bu kıvılcım Osman'ın bütün hayallerini kül edecek. Cihana hükmedecek olan bir devletin tohumlarını ekip kanıyla büyütenim. Duydum ki Osman Sultan Mesut'u elinizden almış. Ya ben size onların yerini bilirim desem? Ben zalimlerin kabusu Osman Bey'im.